Lorenz, bon, on va la faire brève pour pas te prendre trop de temps d'écoute. Alors, oui, c'est quelqu'un de bien, ce monsieur Charles Warreau, c'est un Réunionnais de Marseille, d'où son accent sympathique. Je suis pas sûr qu'après 10 générations vivant au même endroit, on soit tous identiques. Exemple, à La Réunion, on a développé des similitudes, langue, coutumes, alimentation, etc., tout en gardant des différences. Je pense que c'est mieux ainsi. Le monde serait triste si on était tous identiques. C'est nos différences qui nous enrichissent. Hugues et fraternité, à toi vieux frère, porte-toi bien. Alors, ce que je voulais dire par là, c'est que dans une tribu, dans un village, avec allez, une quinzaine de familles maxi, et ben, si ça se mélange entre eux, au bout d'un moment, au début tu peux mettre deux noirs, deux blancs, deux cafés au lait, du jaune et du viet. 10 générations plus tard, si tu as brassé tout ça, ben tu vas choper un mix qui sera pratiquement identique à toute la tribu. C'était ça que je voulais dire en fait, par rapport aux races, tout ça. Et si on arrive à établir des cultes liés à la terre pendant des périodes ad vitam aeternam, ben on peut décemment croire, penser ou même sentir que à chaque zone géographique qui se sera sédentarisée, ils auront tous adopté un trait de caractère physique en fonction de l'alimentation qu'ils prennent, en fonction du mélange des différents morphotypes, enfin des différentes races humaines qui étaient là présentes au début. Ça va piquer les oreilles de Waro. Enfin voilà, c'était juste pour remettre ça en place. Je trouve que ouais, à La Réunion, il y a plein de similitudes et il reste quand même du communautarisme. Quoi. Enfin, quoi que c'est. Alors, de ce que j'ai vu de La Réunion, il y a quand même un trait commun à tous les Réunionnais, hein. Enfin, l'esprit créole, quoi. Vous êtes frères, hein, ça se voit. Donc, et c'est comme quand on est à Tahiti, il y a le Tahitien qui ressemble à un morphotype. Et plus le temps passe et plus ils auront tendance, comme tout se mélange, etc., et ben ça donne des métis qui créent après des races. Et si tu mets des races différentes dans un endroit physique, ça va créer des métis en première génération, et à la 10 génération, ça va créer une nouvelle race nourrie de toutes ses origines. C'est ça que je voulais dire. Pour continuer à nourrir de la diversité sur un seul lieu-dit, il faut nourrir l'esprit de communautarisme en fait. C'est-à-dire que si tu veux que sur une, euh, une petite zone géographique, il y ait la tribu des jaunes, la tribu des noirs et la tribu des rouges, la tribu des blancs, eh ben, il faut qu'ils ne se mélangent pas entre eux, quoi. Donc là, tu peux cultiver sur le long terme des individus qui vont garder au même endroit des particularités différentes. C'est parce qu'ils ne se sont pas brassés. Voilà. Donc c'était juste pour dire cette notion, quoi. Donc et voilà. Après, on a tous des origines qu'on a plus ou moins entretenues, les racines. Moi, je suis enfin, là, j'essaye d'expliquer une démarche où le but du jeu, pour se rapprocher, à mon avis, de la plus pure des traditions, la plus pure des volontés pour bien faire pour l'ensemble, pour construire société, c'est qu'à chaque zone géographique, il possède son histoire propre. Les Tahitiens, les Marquisiens, la Réunion, les Basques, les Bretons, les Italiens, enfin, l'Italie, c'est trop gros déjà. Il y a la Sicile, la Corse. Enfin, toutes ces petites particularités de territoires qui possèdent une culture ancrée au sol et qui pérennisent dans le temps depuis des milliers d'années pour certains, quoi. Et ben, c'est bien. Enfin, ça permet
de mettre au sein d'une population l'amour de la terre. Et quand on aime notre terre, on y prend soin, quoi. Et aujourd'hui, force est de constater qu'on a besoin de prendre soin de la terre, vu ce qu'on y fait, quoi. Et il se trouve qu'à ton île, il y a plein de gens qui jettent des trucs dans la forêt, hein. Je passe mon temps à ramasser des bouts de verre partout, moi. Voilà, voilà. Bon, des gros bisous, fraternité. Hugues, force et honneur, aspect et robustesse. Tchuss.